2023 þá kemur 5 milljónasti gesturinn í hús. Við erum sérst með 10 innganga við húsið og við teljum þá með hitaskynjurum alla innganga, þannig að þetta er hár nákvæmt hjá okkur og við erum að búast við að gesturum verði svona á bilinu 2-3 koman í hús. Kringlan mun gefa honum gjafakort og fullt af verslunum sem mun gefa gjafir og gjafakort, þannig að hann mun fara klyfjaður út. Fá að fela propsi hérna inn í herragarðinum. Svo þarf ég að finna hljóðfæraleikarann í brassbandinu, fela þá. Svo þurfum við að hóa í konfetti stjórana og þá er allt í reiði. Ótrúlega glaðið með þetta. Og hvernig líður ykkur? Bara rosa vel. Við ætlum bara rétt að hoppa inn í Kringluna og kaupa síðustu jólagjöfina. Ætlum bara að hlaupa inn í Hagkaup en hérna við erum bara ekkert smá glaðið með þetta. Og hvað ætlum við að koma til með að gera við allir gjafabréf sem þið fenguð? Herðu, við, hvað, Júlía, hvað á að gera við þetta? Nú getum við aldrei skipt flotta gjöf handa litlu systur held ég með þessu. Við erum bara að setja 8 gráður saman.